Sopite ho, insah a chelha jingin. Hi, noilam hi window ho hiti hin akitoh in, kot avat in, window hi alhangpin kibol chai chai ahitai. Thih iga kam a glass toh ibeh le, curtain ikhai le hiding ahitan. Alhangpi khat a hi kichai ahitai. Hiti hin umin, kot ahin window a dinga window glass thih ti ho. Chu hi avat in kot ho jong tu thei in aum tan. Chun kot jong avat in, tol hi vang chu, hiti hin aumin. Chunglang hi kichai tabang in aumin. Hin, chi glass akitoh tan chi. Glass akitoh in. Sung lam ho jong glass akitoh chai tan. Thih toh ga kikam le chu dei um ahin. Lang vang chu kikam hih jong la khoh pon ti. Lam ho tabang ho hi kam ngai in tin. Ban le ceiling bol ding jong avat in. Chan hi kikin chi. Kot jong hi, cha hi, apa pen aman lhom pen a dinga kibol e. Kijang khai cha. Aboi. Kei hung tou na nge jong hin vetsah chai kei na. Chan hi. Chan ho hi le thih um hih jong le lang khat na. Koi jong ka chia ka ti hong ding jong hi talou chung lang hi. Na va va chu. Ta hi bol jing thei hi. Kot kitoh doh ahi tan. Lang ho jong hi pi thih um lou jong le. Kot jong ka kal doh ding ahi lou. Chong pha jing glass kitoh chai. Na, kei jong Kimi koma chang khat hung tou nge. In kan vetsah in. Tua hi mistri ho jong atoh nung kimu be talou na. Hichan gei a boldoh hi gangchal dan a kihe ahi. Insa ngai nahiuvin, kei sanga nahet joh diu ahin. Asung hi, sum lutna ding tah vat ahi tin kisei le kisei khel lou ding ahi. Tua hin ceiling bol ding. Ceiling hi bol lou a um thei ham ti chu kalunggel ahi. Jani kachate lekha sima, sah langa lekha kasim bota kasol lhon le. Ahung kinungle uvin, asava le papa ti uvin. Inchung hi saji mong ahi jeh hin, neokhat chu ceiling bolpeh teitei angai in. Chule asunga hi lekha simna ding ho hin tin hijongle bol angai in. Ceiling kibol jongle langkhat a fan jong akoipeh ngai. Aban le light hin fit ding, light fit jong hi in hi achung anoi hung hi phat hin light fit jong hi sum lut ding ahi. Aban le ceiling bol ding, light fit ding, asunga manchah le ding ti chu chapang ho lekha sim le ding, ipi ding, thil hi asung hin tamtah angai cha tan. Hichan gei kimudohna dinga hi gangchal a kiboldoh vanga sung hin thil tamtah ana ngaichat ahin. Hiche angaichat ho hi kasei ji le, kajinu in seiji taho, insunga ngaichat ho hi chomkhat beh khongai de. Kalung in ajou hih e ati jin. Ama hi Pathen lungset a kangkal order khat ani nan bol ho a chu kikimangcha ahin. Imuna hi budget chat tabang ahin, akimanchahna hi mistri pu peh ding ahin, ahilouleh asunga ngaichat ho hi atam in. Chunglang meimei jong hi tukum sung kijou ding hinam ti jong hi kakihou ji lhon in. Achunglang hi neokhat chu kichai hen lang le chapang ho jong tousol doh thei in um ahi. Ahinla hiche jong hi isei bang in light fit ding ahin, chule ceiling bol ding ahin, ti ho hi tamtah aum in. Aban le anoi lang hi ahile tiles pha ding ti ahin. Hiche hi ahile kum ijat ham khat jou langa hung hitan tin. Tupat dinmun a hi, hichan hi kaboldoh lhon e ti chu. Khat le ni in phone a jong nan update kha lhon tapoi. Insah ichan gei ham ti chu asei ji uvin ahile. Insah hi, hichan hi kagei lhon in, tua hi achunglang hi um thei hitam ti jing lai in, achunglang jong hi avat keng kung in light fit ding. Chule sun dunga jong alekha simnauva man ding ham iti jongle asa hi kit na. Jan le man dinga jong chu light um kit lou. Suna man dinga jong sa kit ti ho hin aum in. Hichan chu ahin, chule anoi lang chu ahile pumvah na vat nalai ti chu, cement plaster ding hin tin, tile pha ding hijongle, chu jong vat nalai in, aban le anoi langa hi kot jong um nailou, window jong um nailou ti hi ahin. Hichan hi kagei lhon tai ti chu. Chomcha insahna chungchanga update kahin bol ahin, nom vang anom lheh e. In khat chu akidam ahile, kum li kum nga lut ding hijongle, ol tah a sah ding hijongle, in khat chu hung kineidoh ding ahitan, nei kipapi jiuvin, kei jong kakipah in, khat le ni nei kipapi ji jong kikipah ahin, keini jong kakipah lhon in, ahinla tua hi sum lutna ding chengcheng vat ahi jeh in taonan maban in pang jing u hitin, kei jong kalunga hi kavop jing khat ahin, hiche in sahdoh kal hi kangah lel in, chapang ho jong tehchet a um kahiuvin noi lam khu. Ahinla, vangphatna chu mi in a kium lou ahi jeh in na, noi lam jong ei in mama ahi jeh a chu. Hilai hi sum muna tatoh a chu nomtah a bol dinga um ahitan. Chun hichan gei kilhung e ti chu kahin vetsah ahin, chunglang glass akipan doh in, kot akipan doh in, hichan gei hi kalhung e ti chu kahin hetsah ahin. Anom in chunglanga hi kium a muntin kimu ahi jeh hin anom lheh jeng in. Insah kahin vetsah lhon hen na. Anom e. Em so hai. Guju dan vang chu as kimu le nom lheh inte. Em so. So so um tho. Um tina kimu in na, chunglanga hi umdoh ahile, taba. Lang tu jang lang ka. Phalmun. Phalmun na. Nom am lang chu. Vetsah e. Mun chim ham. Chu ko, nikhat na chim na lang chu chim be ham. Chim be kit na. Lang ho vatang in nop tah tah sah vang va ho. Chim chim chim. Chim chim ding am chu. Ta vatang, masanga chu gamla tah a ilhun tiu va chu vatang. Ni ni gam gam nai ta. Nai ta chan ta. Chim chim ding am ho. Vata. Lampi mang le tao chu. Ni ni na. Chim la le tao lampi. In plot khat hing di cha chim lai. Akichoh ho hi, lungset um ta. Hei, in kisa chu bol ding a bol ding. Asung in angaichat jong hi nasa. Chi hi. Chilang hi theng dia tiu ham kati le. Chilai jong hi. Achi, vani so pi. Chilang hi jo le chun boi, hi ha color ho loi jiu hi ana. Color loi lou a jong chu thei lou di. Kiri ta hi cham khat. Mong mong a glass pi masanga hi color loi di chila. Ta glass pi tu lou ta chang. Ta inu le glass bol ta chang. Asumang na lang chu. Sumang na jong um na ve ta i chu. Te tua inu le ni ha lang ham khat le na. Sumang pei pei thei a bol. Na tun tan di ta na lang. A khat jong chu ka koi lut le chu. Ahoi lheh jingin. Lunglut um in, tang hi amchan dan chu. Tai to jong le hin. Chudang hi nom tah a kimun tin na. To thei ta hi. Kichai tam hen o. Hoi e. Kum ni, kum thum lang le kei ni, ni kuang ka nei han ni ana. Tuni chu birthday chu, asat dan chu ka ri. Dining table na. Dining table na semsa. Okay, chai tai tun le thao te. Hei ni cha phone ko ba, ta ba ka phone. So ba de. Hello. Chong so. Ole, ole. Light kifit doh hen lang. Ceiling kibol doh hen lang. Fan hung kikoi le. Hung dap doh min tin chung langa hung kicho thei ta che. Fan um lou le vang chun upai um poi sai. Nom se le. Kum nga kisei jong le. Kum nga kum gup kisei jong le. Ho he, ho he. Sun tin chibai le jan tin. Mangpha, taonan kikop jing u hite.